IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nangipay iti insentibo iti lokal na gobyerno iti ili ti Nueva Era kara iti atleta ang nakipagpaset iti Region 1 Athletic Association meet ang nakaiyawid iti medalya. Kas pamigbig iti inpakita da talento kan nangipay dayaw iti ili na komendaran dagitoy babaan na iti local government unit. Inbatad ni Mayor Aldrin Garvida, malaksid iti pinansyal na suporta nga imunan na naipaay sa akbayan na kipagpaset dagitoy iti Region 1 Athletic Association meet kaya't naijaya pa'y karakwada iti sabali manan nga insentibo iti nalpasan ti ayayama. Kuna ni Garvida, pamaneknek daytoy ang nakasuporta iti local government unit para iti pagsayaatan dagiti atleta. Damit kalaksidan iti financial support hindi sa nga mapanda and you can di makasangpit da kan siyempre kadwate mo di tubig training dati tennis kada pagtitinulungan ni met no estimated di LGU ginamos kami and congratulate mo di data do damit di nakagunod di gold medal kada silver medalist sa sapit na makadanon na magipalaro. May naigid daytoy mangnamnaman ni Garvida nga ilalaing payo when ilalaing dapay dagitoy inton palarong pambansa 2026. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.